Inn ena le ranvwa de zeleksion minisipal pou de lane siplemanter. Inn ena boukou de kritik swit a sa. Ena ki dir ki se enn sibterfiz, lafer de damannman a la Local Government Act. Dot pe dir ki nou an otokrasi. Reaksion par rapor a sa? Mo reaksion, be, mo krwar si ou ti ekout mwa e tou bann kamarad ki'nn intervenir dan parlman, be nou'nn bien reazir. Me sirtou pa zis reazir, nou'nn donn bann rezon e nou'nn dir kifer pe bizin ena sa ranvwa la. E mo pa pou bizin revinn lor la, parski ena enn gran reform ki bien bizin fer o nivo de lalwa de ladministrasion rezional, prinsipalman. Sa gran reform la, nou'nn donn sertin bann eleman, bann eleman ki pou al diskite, right? E nou pa pou diskite ki zis ant nou gouvernman. Nou pou diskit sa, biensir, e nou pou osi resevwar bann lide de tou bann dimoun ki konserne par kolektivite lokal. Mem bann dimoun ki pa konserne osi. Si zot anvi, zot ena bann lide, zot ena bann propozision. Donk, nou pou met sir pie la, nou premie travay ki nou pe al fer, enn komite ministeryel, e pou ena enn komite teknik osi, donk ki pou koumans etablir enn fey de rout, hein, pou ki nou kapav gete kouma nou avanse. E donk, mintnan, mo swete ki tou bann dimoun, e sirtou bann parti dopozision, pa zis parlmanter, hein, andeor parlman osi, ki ena bann lide, parski boukou inn koze, inn dir, dan parlman mem, ena boukou lide inn sorti de lapar de bann manm de lopozision. Be, mo swete zot pou fer sa bann propozision la, e nou kapav diskite, nou debat, e nou vinn de lavan avek enn lalwa ki pou dan lintere, pa ki nou pe get gouvernman, me ki pou dan lintere sirtou de tou bann sitwayin, parski li konsern Moris antie. Nou pa pe koz zis bann minisipalite, nou pe koz osi bann district council. Donk, nou pe koz Moris antie la, tou dimoun konserne. Misie, e fer trwaziem ranvwa ki ena. Wi. Pa panse pou le bon fonksionman de la demokrasi, ki ti kapav fer sa bann sanzman, zisteman, pou de komin kapav fer sa bann sanzman la, e zisteman, pa antrav le drwa di sitadin ki bizin al vote dan eleksyon minisipal. Be, la, ou pe fer mwa repet mem zafer, mem explikasion ki nou'nn done yer. Ou kone, nou pou al, ale, dizon, nou fer enn eleksion la, right? Apre, nou pe fer enn nouvo lalwa lor kolektivite lokal. Yer, inn donn lexanp. Fer koumadir, nou pe koz parite pou bann madam, misie a 50%. Fer koumadir, hein? Mo pa pe dir nou'nn fer li, me si sa arive. Si arive kot nou pe donn posibilite a enn pli gran nonb dimoun pou vote, par exanp, dan enn eleksion. Lerla, kan nou pou fini fer reform la, dan kelke mwa, lerla ki nou fer? Nou refer enn eleksion? E pa zis sa, get leseans kot nou'nn arive. Nou pou fer enn eleksion, nou al refer enn eleksion, nou a enn an edmi a lafin, de lafin de nou manda. Right? Pou ena enn eleksion zeneral. Right? Inevitableman. Alor, lakoz sa, pardon? Sa lane la? Non, mo'nn dir lafin nou manda. Ou pa pe ekout mwa bien, ou. Lafin nou manda, nou pou ena enn eleksion zeneral apre. Donk, lakoz sa, nou'nn dir ki li vreman zistifie ki nou pa fer e nou pa depans larzan piblik la osi an se moman, e nou fer nou reform, lerla nou vinn avek eleksion. Donk, yer nou'nn anpleman diskite, debat, explike, donn bann rezon lor, zisteman, le pourkwa de sa ranvwa la. Finn koz lor latenir de zeleksion zeneral e minisipal, bann difikilte. Savedir ki, se an 2025, ena pou Non, 2020, mo pa'nn dir 2025. 2025, mo'nn dir se, koumadir, le pli lwin ki nou manda kapav ale. Me pa ve dir ki nou pou al fer li ni an 2025, an 2024, nou a gete. Donk, 2023, sa osi ena enn posibilite, me selman, mwa, mo pe dir, nou pou terminn nou manda. Nou terminn nou manda, nou pou fer eleksion zeneral. Alor, enn de bann lide osi ki'nn sirzir, setadir, eski kapav fer eleksion zeneral e anmemtan eleksion minisipal e dan bann vilaz osi, hein, bann district council osi, ansam, anmemtan. E pa bliye, yer mo ti dir enn zafer, kone kan ou get to de partisipasion dan bann eleksion minisipal, bien feb. An mwayenn, si nou pran se kelke dernie zane kot li ena eleksion, li apepre 30, 40 poursan. Or ki nou le? Nou le ki pli boukou dimoun partisipe, vote, swazir zot bann konseye. Dan enn eleksion zeneral, nou kone to de partisipasion li boukou pli for. Alor, petet sa li pou enn motivasion. Si, koumadir, enn dimoun ki pe ale, pe al vote pou enn eleksion zeneral, li pou gagn enn lot biltin osi, anmemtan li vote pou swazir so bann konseye. Bon, mo pe dir sa. Mo pe dir sa, tousala, se enn kestion, fode ena enn konsansis avan, fode kapav diskit avek komision elektoral, parski tousala, li konsern organizasion eleksion, e nou, nou pa kapav pran bann desizion san ki nou ena bann diskision ki bizin apropriye. E lerla nou, tousala, donk tousala pou le komite, pou bizin analize, diskite, e vinn avek bann propozision. E lerla nou gete kalite reform nou pou amene. Enn lot kestion, donk le budget, ce sera la semaine prochaine. Le vendredi, le 2 juin, à 5 heures. Donk, enn tipe pou ale sir linformasion, ankor enn fwa, Morisien pe fer fas a laserte lavi, tousala. Kèl ke la filozofi de se bidze pou ke vinn an... Ben, la philosophie du budget, les nou, mo ena mo koleg minis finans ki avek mwa. Nou ena bann diskision ki nou ankor pe fer la. Hein, nou pa ankor arete lor le bidze. E kouma ou kone, bann diskision, nou, ziska dernie moman. Alor, nou konsian, biensir, lor kou de lavi. Mo pa, nou, get sa. Zot kone, mo touzour, mwa ek mo bann koleg, nou touzour dir laverite e quelle est la réalité à la population. Linflasion, kou de lavi, ou ena rezon, efektivman, parski zordi lemond inpakte par linflasion. Lemond. Dayer, ou pe trouve, get bann bank santral, ki manier zot pe reviz zot to dintere, right? E tousala afekte enn ti lekonomi kouma nou. Alor, nou, nou bizin pran tousala an kont, me nou pa bizin get zis, pena zis linflasion, pena zis bann to dintere ki pe pratike par bann lezot gran pei. Ena tou lakestion de nou bann linportasion, an term de nou bann bezwin alimanter. Ena bann stratezi ki nou bizin met an plas pou kapav esey motiv bann dimoun pou kapav prodwir plis pou nou prop konsomasion, me prodwir plis a enn pri ki konpetitif. Parski sinon, si ou prodwir plis, ena dimoun, kone, mo pran lapenn, mo pran enn ti moman avek zot lor sa zafer prodwir plis la. Parski souvan mo tann lopozision koze, dir, "We, be kifer Moris nou pa prodwir olie nou inporte?" Fasil dir sa. Me kan ou prodwir, si ou pe prodwir li a enn pri ki boukou pli ser ki seki ou kapav inporte, ou kone ki pou arive? Seki ou pe prodwir la, kan selwi ki pe inporte la, be, ou pa pou kapav vann ou prodwi. Alor, ena boukou, boukou zafer ki nou bizin gete e ki nou bizin tenir an kont, e dan sa bidze la, li pou, e dayer, li pa zis enn bidze, hein. Sa bidze la, li pou enn swivi de sa filozofi e de sa vizion ki mo gouvernman finn ena depi ki nou'nn an plas, pa selman 2019, me depi 2014. Right? Nou la, se enn kontinwite. Mo kapav dir zot, li pou enn kontinwite dan sa filozofi ki nou ena e vizion ki nou ena pou nou. Ankor enn fwa, mo redir, zordi nou ti pou kapav al boukou, boukou pli lwin. Nou ti pou kapav fer boukou plis. Malerezman, nou gagn Covid. Malerezman, nou pe ralanti osi par lefe de lager an Ikrenn. Me selman, nou bann dimoun ki avanse, nou bann dimoun ki donn kout pios dan later, kouma nou trouve, hein, nou fouye kan bizin fouye, nou lor terin, nou desann, nou fer travay e nou fer bann proze realize. Alor, nou pou kontigne dan sa direksion la.